Horas di angka damang dohot dainang. Salam jumpa di YouTube Sandali Parpakpahan. Santabi di angka amanta raja, inanta soripada. Ndang na manggurui manang mangajari ahu di hamu amang raja, inang soripada. Holan na patolhashon tu angka generasi, angka sundut na umposo, anggiat boi lestari adat sihabatahonta i. Topik naeng sihatahonon i ma taringot di na mandok hata, di na paampuhon dohot mangampu di ulaon sarimatua manang ulaon saur matua. Acara na paampuhon i ma di ujung ni acara dung simpul angka paradaton. Sebelum dipasahat tu pangula ni huria, parjolo ma dipasingkop ulaon paradaton marhite na paampuhon dohot na mangampu. Ia na paampuhon i ma sian horong ni hulahula manang tulang. Rap jongjong ma nasida. Biasana molo inanta do na sarimatua, hulahula ma na mandok hata. Molo amanta do na marujung ngolu manang na sarimatua, sian tulang ma na mandok hata. Tarsongon on ma hata sidohonon di acara i. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Di denggan basana, di asi ni rohana di hita. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on, tangkas do pandonganan ni Tuhanta. Mardalan do ulaonta di bagasan dame dohot las ni roha. Di hamu saluhut amangboru nami, nunga simpul be ulaonta sadari on, i ma ulaon adat parsarimatuaon ni namboru nami. Hubereng hami ulaon i amang, mansai uli jala denggan. Hubereng hami do sada ni rohamuna, renta do hamu sude angka amangboru nami laho manuturi ulaonta sadari on. Alani mandok mauliate do hami tu hamuna amangboru nami. Dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arimu do gabe ala tangkas do huida hami marsipaolooloan. Emma tutu. Di hamu saluhutna angka bere nami, pomparan ni namboru nami, las roha nami angka tulangmuna, ala naung singkop uli denggan dipaborhat hamu marhite adat parsarimatuaon ni namboru nami. Mauliate hudok hami tu Tuhanta, ala dilehon do di hamuna sada ni roha. On pe di hamuna saluhut angka bere nami, tongtong ma hamu sada songon daion aek. Asa marsiaminaminan ma hamuna, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Sada ma hamuna di angka ulaon las ni roha nang di angka arsak ni roha. So dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Dor ma antong di hamu angka na uli, lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. On pe amangboru, nunga simpul sude angka hata pasu, hata gabe dipasahat hami tu hamu saluhutna amangboru nami, tarlumobi ma di pomparan ni angka namboru nami on. Asa ampu ma i di parsabubuonmuna, tuat ma i antong di abaramuna, abing di ampuanmuna. Asa ampu hamu ma hata na uli, ampu hamu ma panggabean parhorasan i. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di angka hata pasu, hata panggabean, hata parhorasan, ampu hamu ma antong hot martonga ni jabu. On pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Mauliate ma. Mauliate ma, parjolo tapasahat hamauliateon tu Amanta Debata. Di sude na pinasahat ni Debata pasupasuna di ulaonta, di na mambuhai manogot sahat di ujung ni paradaton ni sarimatua ni dainang on. Tung mansai didok natuatua: Silamlam urut, silamlam toba, dakdanak ndang marungutungut, na matua saluhutna marlas ni roha. Emma tutu. Andorang so diampu hami raja nami hata na uli sian raja i, tulang hulahula nami dohot tulang nami. Parjolo dihamauliatehon hami ma parjolo tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Sai anggiat ma tutu Tarida sada songon dai ni aek, dangka dua songon dai ni tuak, hita na mardongan sahuta. Didok na tua-tua, balintang ma gabe na tinabo-taboan, arinta do na mardongan sahuta gabe ala tongtong do hita marsipaolo-oloan. Ima tutu. Na tarlumobi ma di hamu boru nami, bere nami, saluhutna amangboru nami, simatua ni boru nami. Mauliate ma amangboru, namboru. Dung marujung ngolu nantulangmon, songon i ma lojamuna, ndang adong dilehon hamu loja, baen hamu angka tingkimuna. Anggo hami hula-hulamuna martangiang tu Amanta na di nagori on, sai pasu-pasu Debata ma hamuna dohot pomparanmuna saluhutna. Nang tarlumobi ma di hamu pangula ni huria nami. Mauliate ma amang pangula ni huria. Saluhutna diparmahan hamu do ulaonta di partingkian on. Mangido hami amang, di tangiang ni hamu pangula ni huria nami, asa boi las roha nami nang pe dohot roha nami di pudian ni ari ni i ma na sari matua on. Olo hata mauliate be amang pangula ni huria, sai Tuhanta ma mamasu-masu hita. Jadi hamu raja i hula-hula nami, tulang nami, bona tulang nami, bona ni ari nami, hula-hula na marhahamaranggi, tulang rorobot nami dohot hula-hula naposo. Mauliate ma amang raja saluhutna, ndang tarbalos hami, ndang ala ni pambahenan nami, holongmuna na binahenmuna tu hami tarlumobi pomparan ni dainang na sari matua on, saluhutna ma hami marga Sihotang, dipasahat hamuna poda inon dohot hata tangiang tu Amanta Debata, mangido tu Amanta Debata, dohot parhitean na pinasahatmuna, auhon hami ma amang, i ma gok ni las ni roha nami, sai saur matua ma hamu tulang, raja nami, hula-hula nami saluhutna, asa adong mamoda-modai hami, molo so diantusi hami, di sangap ni hamu raja i hula-hula nami. Raja nami, raja bolon. Auhon nami ma hata pangampuon na pinasahat ni raja i. Harbangan do dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata pasu na uli dohot poda ni angka raja i saluhutna. Mauliate ma di Amanta Debata. Ampuon nami ma i, hot ma martonga ni jabu. Ima tutu. Tutu do, dung tio-tio ma na nidok ni lote. Hata pasu na uli na pinasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat ulaonta di na mambuhai mandok sahat di tingki on. Ulaon paradaton ni parsarimatuaon ni dainang on. Dipasu-pasu Debata ma hita saluhutna. Gabean ma jala horas-horas. Songon i ma raja nami, songon hata pangampuon sian hami bona suhut marga Sihotang. Horas ma hita raja nami, horas ma hita, mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja bolon, nga gok be hata pangampuon sian hami.